فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. N be jamaa moolu bee tentu la, kabiriŋ ŋa Ala tentu, ka sali a la kiilaa kaŋ, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ alkiyaama looluŋo. Ka saatee moolu bee kontoŋ, ka bo almaami baa to, aniŋ alkaali baa, aniŋ alfaalu, kaabiloolu, aniŋ luntaŋolu, i ye a loŋ ko kabiriŋ i ye beŋo moyi, i ye i la haajoolu bula, i ye i la sooloolu tu jee, i naata i maabee. N be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, rabbal arshil azim, n kana wuli jaŋ fo a se n na junuboolu konkoŋ, alamaa Ala ye wo ke. Wo bee koolaa, n be n na ustaadoo fanaŋ tentu la, muŋ bota diyaamoo la saayiŋ saayiŋ. A ko Ala la neemoo siyaata. A ko a be Ala la neemoolu kono diŋo. Nte fanaŋ n be a fo la wo to, n be a fo la Ala la neemoo siyaata. A be Ala la neemoolu kono, almal wa rizq. Wo le mu naafuloo aniŋ harijee. Neemoo le. Ala ko, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Niŋ ali ye Ala la neemoo yaata, ali te a baŋ na. A fele ustaasi ye neema kiliŋ fo, nte fanaŋ bi naa neema doo fo la, muŋ keta naafuloo ti. Niŋ doo fanaŋ wulita a be neema doo fo la. Niŋ doo fanaŋ wulita wo ɲaama fo janniŋ alkiyaama looluŋo, Ala la neemoo te a baŋ konta la. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wo kamma la, Ala la naafuloo jaraboo lem, bal hiya fitna. Ala ye wo le fo Alqur'aanoo to, bal hiya fitna. Muŋ ne mu fitna ti? Wo le mu jaraboo ti. Niŋ Ala ye naafuloo dii miŋ na, a si a loŋ ko Ala ka a jarabi le subhanahu wa ta'ala. A ka a test le. A ka examoo le dii i la. Fo i be Ala nooma la jee, fo i be Ala sooki la jee. Fo i be Ala tentu la, fo i be kaafiriyaa la. Wala in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massathu la yaqulanna hadha li. Hadamadiŋo, niŋ Ala ye a nenendi a la neemoo la, ali ye naafulutiyoo munnu bee moyi, i ye kodoo soto ɲaa wo ɲaa, ali a loŋ ko Ala maŋ a bee dii i la, a ye i nenendi le. Wala in adhaqnahu, niŋ ŋa a nenendi. Feŋ wo feŋ, a ye sotoo ke, fo i kaawaata a la sotoo la, a loŋ ko Ala ye a nenendi le, a maŋ feŋ dii a la. Baawo Ala subhanahu wa ta'ala, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Feŋ wo feŋ, a mangasimmaa le be Ala bulu subhanahu wa ta'ala. Huwal ghani, ate le fankamayaata. Woto moo wo moo ye feŋ soto ntolu kono, i si a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala a ye domondiŋ ne dii i la, i si i hakkiloo tu jee. Hadamadiŋ doolu bi jee niŋ a ye a dii i la, i si a fo ko nte na moolu le barkata, n faa le barkata, n baa le barkata. Alqur'aanoo ye n soosoo le. Wo le ye a tinna Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, a ye ɲiŋ fo. A ye kumoo fo, muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. A ko niŋ hadamadiŋo ye naafuloo soto, puru a ye ke Ala tentulaa ti, a ɲaŋ na kuu saba naatindi la wo naafuloo to. Foloo foloo, a si ɲiŋ neemoo kalamuta ko ɲiŋ mu neemoo le ti. Niŋ Ala ye naafuloo dii i la, niŋ Ala ye i karafa kodoo la, i si a kalamuta ko yaarafa ɲiŋ mu neemoo le ti. Baawo niŋ kayiroo be i buloo kono, i maŋ a loŋ ko ɲiŋ mu kayiroo le ti, i be a je la ko i te a ke noo la, i te a dookundi la, i ɲaŋ na a dookundi la ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna i si a kata, i ye a kalamuta ko Ala fele a ye neema baa le dii n na. Fulanjaŋo, wo neemoo ye a dambendi Ala la. I si a je ko Ala le ye a dii n na. A maŋ ke ko n faa le barikata, walla n naa le futuuta, walla nte karanta le, n kilefata le, wo le ye a tinna, walla n hakkiloo le diyaata, walla ŋa dookuwo le ke, ŋa n na taroo le ke. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i be mistake la le. I si a loŋ ko ɲiŋ bota Ala le bulu subhana, a ye a dii i la. Niŋ wo lem, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i baa futuuta baake, bari i faata fuwaariyaa kono. Doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i tarata ka tambi ite la, bari i faata fuwaariyaa le kono. Doolu bi jee i la londoo le siyaata i taa ti, bari i faata fuwaariyaa le kono. Woto, Ala subhanahu wa ta'ala, wo le ka neemoo cika, a ye a dii moo la muŋ diyaata a ye. I si wo kalamuta, i ye a loŋ ko huwa al-mun'im. Ate le mu neemalaa ti, muŋ ka neemoo dii, wo mu Ala le ti subhanahu wa ta'ala. Sabanjaŋo, i ye a duŋ siloo to muŋ ye a loŋ ko Ala lafita a la subhanahu wa ta'ala. Ŋa a miira ɲiŋ ne be ke la n na kacaa ti. Alamaa Ala ye barikoo ki jee. Niŋ Ala ye naafuloo dii i la, a ye i jarabi le, a ka i exam le. A naata hadiisoo to, miŋ ye a loŋ ko Abu Hurayra, wo le ye a fiila. A ko ŋa kiilaa moyi sallallahu alayhi wa sallam, a ka ɲiŋ fo. A ko, إن ثلاثة من بني إسرائيل. Al-hadith. Taaliboolu ye a loŋ ne. Ali si i lamoyi ɲiŋ hadiisoo la, i si a loŋ ko niŋ Ala ye naafuloo dii i la, wallahi, a ye i jarabi le de. Fo i be kaafiriyaa la, fo i be liimaaniyaa la. Fo i be Ala tentu la, fo i be kaafiriyaa la. Fo i be Ala nooma la, fo i be Ala sooke la. Naafulutiyolu si hakkiloo tu baake. Examoo le ɲiŋ ti, Ala ye muŋ dii i la. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, moo saba ka bo Banu Israil kono. I ka a fo miŋ ye al-abras, aniŋ al-aqra, aniŋ al-a'ma. Abras, kuuraŋo le miŋ ye a loŋ i ka a fo bala jawo. Kodi? Moo le miŋ ye a loŋ ko a ye kuuraŋo soto, i ka a fo miŋ ye bala jawo. Fulanjaŋo ɲiŋ, a ye kuuraŋo soto a kuŋo to, kuntiɲoo buka faliŋ, a kuŋo maneeta. Aniŋ jumaa? Al-a'ma, moo miŋ ye a loŋ ko a ɲaa mutata, finkintewo le. Ala ye malaayikoo kii ɲiŋ saboolu kaŋ pour ka i examine ndi, ka i test. Ala ko, alif lam mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Fo moolu ye a miira ko Ala be i tu la jee, i la ɲiŋ fo koolaa liimaaniyaata, a te i jarabi la baŋ, a te i test la baŋ, hani. Ala ko a ye moo foloolu test le. Munnu ye ntolu saaba? Ala be koyindindiroo ke la moolu la, miŋ ye a loŋ ko i ye tooɲaa fo i la kumakaŋo to, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye faniyaa fo i la kumakaŋo to. Ali ali hakkiloo tu naafulutiyolu. Ali ali hakkiloo tu, moo wo moo Ala ye feŋ dii i la, i si i hakkiloo tu. Ala si i jarabi noo waati wo waati. Saateŋ moolu si sola feŋ na, miŋ ye a loŋ ko moolu bee la nafaa lem, i si kankulaaroo dii, jumaa le be ɲiŋ ke la? A ye a tara Ala ye a dii i la pour i si a ke, bari a ka i jarabi, fo i be Ala tentu la, fo i te Ala tentu la. Moo si naa i la bundaa konkoŋ. A si a fo i ye kabiriŋ kunuŋ ko, m maŋ kaleeroo jonki. I si m maakoyi Ala kamma. Niŋ i maŋ Ala tentu, i si a fo a ye yamfa n ye. Nte faŋo ɲiŋ waatoo kono, m be problemoo le kono. A ye a tara kunnee be faariŋ. A ye a tara banque be faariŋ. Ali sila Ala la. Ala ka ali jarabi le ka moolu kii ali kaŋ, ko a ye malaayikoolu kii ɲinnu kaŋ ɲaamiŋ. Ala ye malaayikoolu le kii ɲinnu kaŋ. Malaayikoo yelemata, a keta hadamadiŋo ti. Malaayikoo ka yelema le, hadiisoolu ye a naati le, Jibril ka yelema le nuŋ. Kodi, jinoolu fanaŋ ka yelema. Bari hadamadiŋo ka yelema, n lafita ali ye m maakoyi daliloo la. M maŋ a fo ko a buka ke de. M maŋ a fo. Bari n lafita ali ye m maakoyi daliloo la. Moo wo moo ye a loŋ, a si a fo. Hadamadiŋo ka yelema, a ye ke suluwo ti. A ka yelema, a ye ke muŋ ti, duwo ti. A ka ke miŋ to, Badibu? Jara. Kiyankoo ko a ka ke Badibu dammaa le to. Almuhim, malaayikoo fele a yelemata a keta hadamadiŋo ti. A naata bala jawoo tiyo to. Waliŋ a ko a ye ko, muŋ ne mu i la haajoo ti bii? Duniyaa, muŋ ne mu i la sooloo ti bii? A ko a ye ko nte la sooloo mu miŋ ti, Ala ye jaata kendoo walla bala kendoo dii n na, aniŋ muluŋo muŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. Niŋ n dunta kafoo kono, moolu ka ɲembu. I buka lafi niŋ i ye sii, i buka lafi i ye n je. N lafita Ala ye wo samba, a ye bala kendoo dii n na. Fo niŋ n dunta moolu kono, mobile. A ko Ala si bala kendoo dii n na, aniŋ muluŋo muŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, n si duŋ noo kafoo kono ko moolu ka duŋ ɲaamiŋ. Wo le mu ate la sooloo ti. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam ko a ye a saata ɲaamiŋ, a ko malaayikoo naata a ye a masa. Kabiriŋ a ye a masa doroŋ, a baloo ɲiiɲaata, a ka malamala. Moolu ɲemunta miŋ na nuŋ, wo bee taata. A la duwaa jaabita fo a maŋ jaabi? Jaabita. Wo kendiŋ kiliŋo, wo kewo ko a ye ko naafuloo duŋ, i lafita naafulu jumaa la? A banta. Hani, niŋ a tara miniti wo to. Malaayikoo ko a ye ko, i lafita naafulu jumaa la? A ko a ye ko n lafita ɲonkomoo la. Muŋ ye hadiisoo fiila, muŋ keta Ishaq, a ko imma ko ɲonkomoo walla niisoo. Shakkun minhu. Bari ntolu si a fo ko a ko ɲonkomoo, ka a tariyandi. A naata ɲonkomoo dii a la muŋ ye a loŋ ko konoo be a la. A ko a ye ko n be Ala daani la a ye barkoo ke ɲiŋ ɲonkomoo to. A naata moo waliŋ muŋ keta Al Aqra. A la kuntiɲoo ye problemoo soto. Kamunta ko kuuraŋo le be jee. A ko a ye ko muŋ ne mu i la haajoo ti bii? A ko a ye ko kuntiɲoo kendoo doroŋ. I si a je niŋ n dunta kafoo kono n si sii noo. A naata a kuŋo masa, kuntiɲoo falinta, a ɲiiɲaata, a ka malamala. A ko a ye i lafita naafulu jumaa la? A ko a ye n lafita niisoo la. A naata niisoo cika a ye a dii a la, niisoo muŋ ye a loŋ ko konoo be a la. A ko a ye ko n be Ala daani la a ye barkoo ke ɲiŋ niisoo to. A naata finkintee waliŋ. A ko a ye ko muŋ ne mu i la sooloo ti? A ko a ye ko ɲaa, nooroo, fo n si moolu je. I ye a loŋ jaraboo lem, Ala ye i ɲaa muta. I te i la musoo je noo la, i te i la dimbaayaa je noo, i te moolu je la, i te ke moo le to bari i buka i je. Bari niŋ wolu sabarita, ali ye a loŋ muŋ ne be i ye? Alijana. Wallahi. A maŋ ke ko Ala ye i koŋ ne de, i maŋ feŋ ke Ala ye. Bari Ala ye i jarabi. A naata i ɲaa kesoolu muta, niŋ i sabarita Ala ye, wallahi, i la joo maŋ ke feŋ ti, niŋ a maŋ ke alijana ti. Alamaa Ala ye n so sabaroo la niŋ a ye n jarabi. A ko a ye ko n lafita wo la, a ye a ɲaa masa, a ɲaa yeleta. A ye dandaŋolu je, a ye moolu je. A ko a ye ko i lafita naafulu jumaa la? A ko a ye n lafita saajiyolu, beyeŋolu, meesoŋolu, muŋ keta baalu ti. A naata saajiyo dii a la, i ye a loŋ ko konoo be a la, a ko a ye ko n be Ala daani la a ye barkoo ke jee. Hadiisoo ɲiŋ jamfata le, anduŋ Mustafa ye a tandi ko waatoo domandiŋ ne tuta. Bari niŋ ŋa a sutiyandi rek, Ala naata barkoo ke ɲinnu la naafuloo ti. Naafuloo kono, moo wo moo ye wulumbaŋolu le soto. Ɲonkomotiyo, a ye wulumbaŋolu le soto. Niisitiyo fanaŋ wo ɲaama. Saajitiyo fanaŋ wo ɲaama. I bee keta millionnaire ti. Niŋ a tara bii jamaanoo le. Wo malaayika kiliŋo, a yelemata wo moo kiliŋo la kotenke. A niŋ a la wo dendika kiliŋo, miŋ ye a loŋ ko taa naafuloo, a ye wo le duŋ. A la wo alhaala kiliŋo, miŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲinnu benta. A naata a ko i ye ko miskinun, ali ali tuloo loo jaŋ de, naafulutiyolu. Ali ali tuloo loo jaŋ, ite miŋ ye a loŋ ko Ala ye i mantaa beŋ, i la kontoŋo niŋ i la siimaŋo sooneyaata. Ali a loŋ ko niŋ sahaaboolu la jamaanoo, niŋ a niŋ jamaanoo sumaŋ, fuwaariyaa te keriŋ bii. Ali wo loŋ de. Wallahi, niŋ waatoo maŋ dooyaa nuŋ, dennuŋ m be kissa doo fanaŋ naati la. I si a loŋ ko yaara faŋ bii, ntolu bee mu fankamaalu le ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam be siiriŋ, musu doo naata ko Kiilaa ye ko, n lafita i ye n futuu Ala kamma. N maŋ feŋ ɲininkaa. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a kuŋo wulindi, a ye a juubee, a naata a murundi. A be deeriŋ, a maŋ feŋ fo. Siwo meeta, dewo meeta, kee kiliŋ wulita ka a ko, ite Ala la kiilaa, niŋ a tara i maŋ haajoo soto jee, sallallahu alayhi wa sallam, i si n futundi. A ko a ye ko, taa feŋ ɲini ŋa a dii i la. A yaayita, a taata, a dunta, a funtita, a niŋ feŋ maŋ naa noo. Hani feŋ. Hani konnaa, muŋ ye a loŋ ko a be a dii la musoo la, a ye a ke futuu naafuloo ti, a maŋ a soto noo. A la faani kiliŋo a ye muŋ duŋ, a ko Kiilaa ye ko m be ɲiŋ faanoo dii la musoo la, a ye a ke futuu naafuloo ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam ko a ye ko ite be muŋ ne duŋ na? Faani kiliŋo. Jumaa le be mantara ntolu kono muŋ ye a loŋ ko complet 10 be a bulu? A be jaŋ ne baŋ? A te jaŋ. Bari n si a tariyandi. A ko a ye ko miskinun wabnu sabil. Nte misikinoo le ti, m be taama siloo le kaŋ, feere te m bulu. Bii kay Ala koolaa m be jikiriŋ ite la. N lafita i ye m maakoyi ɲonkome kiliŋ na doroŋ fo n si futa n yaa. Ali ye a loŋ a ye muŋ ne fo a ye? A ko a ye ko al huququ kathira. N ko ɲiŋ naafuloo la hakoo siyaata baake. Niŋ ŋa ɲiŋ bondi jee, niŋ ŋa ɲiŋ bondi jee, a be baŋ na le. Kewo ko a ye ko, ka anni a'rifuka. A ka munta ko ŋa i suutee le de. Fo i maŋ ke wo moo ti muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuuraŋo be a la muŋ keta bala jawoo ti. Ala ye i kendeyandi. A ye i soŋ naafuloo la kabiriŋ i keta fuwaaroo ti. M be i daani la Ala kamma, muŋ ye wo bee ke, i ye n soŋ ɲonkome kiliŋ na doroŋ. A ko a ye n ko ite nte, i maŋ a loŋ muŋ be keriŋ. Nte la ɲiŋ naafuloo ŋa a keeta n faaɲoolu le bulu. Ali ye hadamadiŋo je. Malaayikoo ko a ye ko, m be Ala daani la, a ye i murundi ko i be nuŋ ɲaamiŋ, niŋ a tara i ye faniyaa. A naata Al Aqra waliŋ. Muŋ ye wo kuuraŋo soto muŋ keta kuntiɲoo kunaŋo ti. A ko a ye ko taama siloo m be wo le kaŋ. Fuwaaroo le mu nte ti, n maŋ feŋ soto. N lafita i ye m maakoyi, niŋ i si kiliŋ na doroŋ. Baawo bii Ala koolaa m be jikiriŋ ite la puru ŋa futa n yaa. Wo fanaŋ ko a ye ko naafuloo ɲiŋ, a dennaa siyaata baake, munnu la hakoo bi jee a siyaata. Kabiriŋ wo keta, wo ko a ye ko a ka munta ko ŋa i suutee le de. Fo ite le maŋ ke wo moo ti muŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta kafoo kono moolu ye i juubee. Muŋ ne ye a tinna? I la wo kuntiɲoo muŋ be i bala nuŋ. Feŋ buka faliŋ, i kuŋo maŋ ɲiiɲaa. M be i daani la Ala kamma, muŋ ye i soŋ ɲiŋ harijee la, a ye i soŋ jaata kendeyaa la, saaji kiliŋ na doroŋ, walla niŋ i si kiliŋ na, i ye m maakoyi ŋa futa n yaa. A ko a ye ko nte la ɲiŋ naafuloo ŋa a teeta le, m bataata jee baake le. A ko a ye ko m be Ala daani la a ye i murundi, i be nuŋ ɲaamiŋ niŋ a tara i ye faniyaa. A naata finkinte waliŋ. A ko a ye ko taama siloo m be wo le to. Misikinoo le mu nte ti, n maŋ feŋ soto. Ala koolaa m be jikiriŋ ite la saaji kiliŋ na doroŋ puru n si futa n yaa. Ali lamoyi, moo wo moo lafita paasi la, i si yaaka ɲiŋ finkintee ma. A ko a ye ko, khudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta. Muŋ diyaata i ye a taa. Duŋ kooree kono, i solota feŋ wo feŋ na, puru a ye i futandi, i la haajoo bi jee a taa. Wallahi, n te i bali la feŋ na, i ye a taa Ala kamma. Kewo ko a ye ko, amsik malak. I la naafuloo muta. I ye ali jarabi le. I la taaɲoo fuloolu, i feelita, i boyita, i maŋ examoo pass. Ala ye ite mantaa beŋ, ite paasita. Alamaa Ala ye barkoo ke i la naafuloo to. Diirilaalu, ali a loŋ ko ali maŋ perda. I lamoyi kiilaa la alayhi salatu wassalam, a ko sadaa, Sadaa, a nene maŋ naafuloo talaa. Ɲiŋ mu garanti le ti muŋ bota Ala la kiilaa bulu, sallallahu alayhi wa sallam. Ali bee ye a loŋ ko, wa ma yantiqu anil hawa. A buka foɲoo fo. Niŋ a ye feŋ wo feŋ fo doroŋ, wahiyoo le mu. A ko, ma naqasat sadaqatun mala. Sadaa, a nene maŋ naafuloo talaa. Ala ko, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuh. Ali ye feŋ wo feŋ bondi Ala kamma, subhana, fa huwa yukhlifuh. Ate le be a joosee la. Wallahi, doo ye n call radio to, n be diyaamoo la, n ka ɲiŋ topikoo le fo. Kabiriŋ kooloo yeta, a ko n ɲe, Ustaz, i la ɲiŋ kumoo n laata a la. N ko haa, i la taarikoo fo n ɲe. A ko n ɲe bii somondaa bii, feŋ te n bulu niŋ a maŋ ke 15 ti. N be jikiriŋ wo la Ala koolaa, moo naata a woosita, a kumbota. A ko a maŋ feŋ tu suwo kono. A ko n ɲe ko, Ustaz, billahi, ŋa a bondi, ŋa a cika, ŋa a dii a la, n ko Ala beteyaata. A ko janniŋ n be funti la buŋ kono, moo naata a ye n kontoŋ, a ye dalasi 500 dii n na. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuh. A test. Luŋ wo luŋ ka ali sadaa bondi, luŋ wo luŋ. I ye a juubee fo ite be fuwaariyaa la. A tara i ye a bondi. Wo le ye a tinna Ibn Baz, rahimahullah, ŋa a moyi n na sheekoo la luŋ doo, a ko ɲaadii, sheekoo ko, muslim wo muslim a ɲaŋ na a kata la a ye riyaal kiliŋ bondi. Somondaa wo somondaa, luŋ wo luŋ, i ye riyaal kiliŋ bondi, i ye a dii, fi sabilillah. I ko a ye ko muŋ ne ye a tinna? A ko baawo kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, luŋ wo luŋ, malaayika fula le ka jii. Ali lamoyi ɲiŋ hadiisoo la. Luŋ wo luŋ, i buka bataa, i buka pasi. Luŋ wo luŋ, i ka jii. Doo ka dankaroo ke, doo ka duwaa ke. Muŋ ka dankaroo ke, a ka moo danka muŋ ye a loŋ ko a ye a la bureyoo muta, a buka soŋ ka a bondi. A ko, Maari, n be daani la i ye kasaaroo lafaa a ye doroŋ. Wo doo duŋ a ka duwaa ke moo ye muŋ ye a loŋ ko a ka Ala la joŋolu nafaa. A ka misikinoolu nafaa. A ka a duŋ Ala la siloo to. A ko, Maari, n be daani la, niŋ a ye feŋ wo feŋ bondi, i ye a joosee a ye. Seexoo ko, puru n kana foo wo duwaa kendoo la, a kata luŋ wo luŋ, 5 dalasi bondi baŋ. I ye a dii moo la muŋ ye a loŋ ko a soolata. Ali ŋa n na naafuloo duŋ kuwo to muŋ ye a loŋ ko a be n nafaa la. Ntolu buka naafuloo bondi noo fo niŋ jaloo loota. Jaloo. Wallahi, niŋ jaloo loota, ali la ɲiŋ saatee to, tumoo meŋ a be funti la, 10,000 be tara la a bulu, niŋ a dooyaata, a dooyaata. Tooɲaa fo faniyaa? Fo faniyaa. Tooɲaa fo faniyaa? Tooɲaa. Wo le ye a tinna n be n kaŋo cika la ŋa ke jaloo ti. Puru muŋ, ɲiŋ karambuŋo muŋ ye a loŋ ko bii ŋa a beroo la, n kana a bee tu Araaboo ye de. N be lafiriŋ moo wo moo ye i la poosoo moomoo, i ye 10 dalasi naati ŋa a laa jaŋ, a ye duŋ keesoo kono. I si a je niŋ karambuŋo loota, i la wo dalasoo muŋ dunta, moo wo moo karanta jee i ye baraajoo soto. Acaa, ali ŋa a dati. Moo wo moo ye a moomoo, i muŋ bente fee, i ye wo naati, i ye a ke Ala kamma. Aha, masha Allah. Ali a naati. A ye ke karambuŋo taa ti, a maŋ ke ko i be a dii la ustaadoolu la de. Ali kana a dii ustaadoolu la de. A be taa karambuŋo la keesoo to. Kodi ŋa a mela a ye keesoo soto. Insha Allah a be duŋ na jee. Ali a naati. Bii nte be ke la jaloo ti puru ɲiŋ karambuŋo ye loo. Ali a naati, ali maŋ maŋ. Doolu be siiriŋ, i maŋ maŋ. Ali a dii Ala kamma, Ala kamma, Ala kamma. Ali a dii. A fo i ye maŋ maŋ. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, fi sabilillah. Fi sabilillah, haa, ali a busa, i si a je ŋa tenteŋ 5 minutes. Janniŋ Mustafa be microphone taa la n bulu. Yoo, ali a bula jaŋ. Fi sabilillah. I lafita faliŋo la? A lafita faliŋo la. Yoo, a fo i ye faliŋo dii i la, a lafita muŋ dii i la, a ye a dii. Yoo. Woto miniti 2, n se loo kodi Mustapha. Miniti 2. Haa? Kiliŋ. A ko ŋa a ke kiliŋ ti, waatoo te jee. Jeye. Woto ali n so domondiŋ ŋa a soroŋ, Ala barka, Alamaa Ala ye sadaa muta. Moo wo moo ye dalasi duŋ jaŋ, Alamaa Ala ye miliyoŋo seyi jee. Alamaa Ala ye n niŋ ali so alijana la. Alijana muŋ forta alijana bee ti, wo le mu Jannatal Firdaus. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Woto, ali se n so silaŋ ŋa a kumfaa kodi. Ali se n so ŋa a kumfaa. Ali se n so ŋa a kumfaa kodi. Inshallah. Yoo, munnu maŋ a naati noo, i maŋ futa noo, niŋ n pareta ali se a naati. Yoo, moolu be naa kaŋ hani saayiŋ de. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Baro, masha Allah. Ud'u Allah lahum. Masha Allah, masha Allah. Question naanaŋ. Sadaa be naa kaŋ ne. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ali kana a dii Ustaas la de. A be taa karambuŋo to kodi. Insha Allah. Karambuŋo to. Yoo. Silaŋ ŋa a loo. Niŋ n pareta insha Allah, niŋ n pareta insha Allah, moo wo moo lafita a futandi la, i ye a naati. Woto ali a loŋ ko sadaa a nene maŋ naafuloo talaa. Mukk. Mukk. Munnul ka bondiroo ke, ali n so. Ali n so, walla ŋa a loo jaŋ. Woto waatoo banta, ŋa a loo jaŋ. Alamaa Ala ye sadaalu muta. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.